nuisar uqlur laer dawqcawq puq ma de. Heugar ngaq-euq aryamq lawr YouTube paw nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer รายการ lor janr taq le. Aermawf dawqtsuif nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae ngaeqlar-eu ma de. Nymrcif nar, 24 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur-euq nga. 24 deuv tiqdeuv. Aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, ghovkhaeq yawshuif povmawr-eu tsawrhaq yawqtsuif laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer ma de. ประตูคับแคบ laer lawr, ผู้พบเห็นก็มีน้อย ผู้พบก็มีน้อย Ghovkhaeq yawshuif baqda mirnae povmawr nya-eu tsawrhaq yawqtsuif laer aer-eu garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Heugar nymq-mr ไลฟ์สด luf gar hawluf tsawrhaq deuq maqaer, tiq ghaq maqanr lar nga siq aqdir mar nar lawr, maeqnan hawpov tsawrhaq deuq maqaer lawr, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf-anr uvlanr nae sheuqghae luf-ur laer guiqlanq bif-eu lafkhoer dawqcawq puq-eu dawq khawf le pyeuf ma de. Nar, nymq-mr nar ngar jir ni cae laer yajanr nga lawr, dzeurlaf ngae ngaeq-eu lof-aer ngaq-euq ช่อง heugar YouTube paw tsawrhaq yawmyaq สมาชิก yawmyaq maqanr lar-euq baqda mirnae heulof-aer janr ya shaq nga de. Aerkhawf ni shawr paeq tsawrhaq arpar ghaq laf laer khawvlar dzeur-eu taf nar, tsawrhaq arpar ghaq laf laer khawvlar dzeur-eu taf nar, heulof janr maqpar jawr ma lawr. Aryamq keuvlar lof-aq le ur nae tiqpov daef laer maeqdav lef ma laer noeqtaq ma de. Nar, uicuiv yadawq ngar. Ngaq-euq khoerjeq arbar, lafyaq-euq arbar dzeurlar ngae-euq lafyaq arbar khoer yawshuif shuif-aer lavpar lef lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar gar tiq ghaq urlar nae aerlar nga, aqjeq arbar teu laer lawr, lafyaq arbar maqngeur nga laer lawr. Nar, tsawrhaq-eu ghaq nar jeq lavpar aer nga laer ngeur nar, lafyaq arbar teu maqpar nar khawf ni-aq ngaq daef cawq taqpar cawqlar laer-eu sanqbof par bofdav laf taq nga. Aqjeq arnav nar-euq noeqshaq ler-euq maqsiq nga lawr, lafyaq arbar tiq hmq taef-aer baqda mirnae khawf ni-aq lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar, lafyaq arbar taq jav ganq jav cu baqda mirnae parnya mae de. Nar teumirnae par-euq laer aer-eu ma. Par dzeur-euq laer khawf aer ngar nymr pov-aq. Nymr pov-aq, ngar jir ni Facebook paw, ngaq-euq Face ธรรมดา tiqgar hawr nae Face page laer kur gar tiqgar laer, jeq lawr cae laer yajanr baqda mirnae nyiq tsanr bae yale mirnae, aryamq mrcuiv yawmyanr nga. Heugar urlar taq-awr nae yahaw-eu deuq khawf ni-aq nymr pov-aq, aqjox jox janr-eu laer nawmaf siqnya dzeur-eu nga lawr. Heugar urlar taq-euq tiq ghaq navnav aernar, or saqlaq-or laer-euq aqjox ghae nae laer purlaf aqjox janr dav teu, maqngeur nar ni sanqbof aqjox bofdav laer purlaf laer khawf ni-aq narhaq lar mae de lawr. Gar bofdav ni gharduq maqjanr nya nya laer khawf ni-aq aer nga, ngeur-awq ngeur mae. Aqduimaf Facebook lafkhoer-anr สมาชิก Facebook zmq ler ni gharduq aqdui ha สมัคร ler-eu lof-aer, YouTube paw jir ni aqdui ha ya สมัคร anr-a de. สมัคร anr laer maqngeur nar maqgeuf nya lawr, nawq-euq Gmail nae ya สมัคร anr-a de, maqngeur nar-awq Yahoo khawf geuf nya, lawr Hotmail khawf geuf nya mae. Aerkhawf ni-aq, YouTube paw สมาชิก aqtir-eu สมัคร nae smr mirtsa hawr-eu ngaq-euq ช่อง heu hmq-anr bae lawr subscribe boftaq gar khawf tov tov-awr nae smr mirtsa laer maqngeur nar, ngar ไลฟ์สด luf ngae มือถือ bae tsawq pyeuf anr lar laer maqjav lawr. Nar teumirnae YouTube-eu สมาชิก jir yageuf-a nawr de. YouTube-eu สมาชิก geuf-awr nae smr mirtsa hawr-eu ngaq-euq ช่อง-eu สมาชิก laer parya geuf lar nar, nyiq tsaf le ngar lawr. Facebook paw jir ngeur mae nae Facebook paw jir ni aqdui ha zmq ler ni gharduq yawqha สมาชิก yawqha yajanr anr mae-awr. Lof dur mae de, nar khoertaef-aer maqngeur lawr, ngaq-euq page lafkhoer สมาชิก anrlar ni gharduq ติดตาม laer boftaq gar khawf tov tov laer Facebook paw khawf ni-aq tov aer-eu lof-aer, YouTube paw jir ni aqyawf tiqkawv lof dur mae de. Aqdui สมาชิก aqtir-eu ya สมัคร, สมาชิก สมัคร ghaq dzeur nae smr mirtsa hawr-eu lawr ngaq-euq ช่อง heugar hmq-anr bae ya สมัคร lar lawr. Tov ghae nar heugar sanqbof bofdav laf nya purlaf janr nya laer purlaf bif ngae lof-aer arbar tsawq pyeuf dovlar mae de laer aer ma. Armyaq khawf lar ngaq kof ghaq laq ngaq ghaq laq. Iqnan nar civ yawkawr nga. Guiqlanq huiqmya de. Aqduimaf kalizaq yawqghaq navluf siqnya lar keuv-ar ngaq nymr pov-aq, ช่อง YouTube paw jir ni uqcif yawqmir navluf-aer ghaq ni guiqlanq dawqmaeq-eu jav laer siqnya lar keuvlar baqda mirnae lawr, lof-aer ur ur hawlar nga lawr. Facebook paw lawnmr-aq maqpar-aer nya ngar nae lawr, Facebook paw lawr khawq ir-eu yawkawr baqda mirnae lawr, byaq khof ghaenya-eu yawkawr baqda mirnae aerkhawf YouTube paw nar, zmq-eu สมาชิก urler urler-aer pyeuf pyeuf-aer geuf geuf-aer zmq ler teu uicuiv yawcuiv baqda mirnae uicuiv yawshaq nga siq. Aerkhawf ngaq-euq cawq tiq ghaq nae ช่อง YouTube bae janr taq gar 10000 ghaq dzaeqni lawr สมาชิก geuf taq nae jav mae. Khoerlof bipyeuf maqbyav nya ngaq-euq ช่อง gar jir ni de. Nar dzeurlar ngae ngar ไลฟ์สด dov-aer lawr, laer-awr taef caqku khoer ngaeq ghaq taf nar ngaq-euq cawq-eu heugawr bae jir ni dawqdav taq ler. Nar ngaq-euq ช่อง jir ni dawqdav laer lawr, nyataf naqyaf khof dovle nar, khoer ช่อง ngaq-euq cawq khoer hmq-anr maqpar ya dawqdav ngar de. Nyataf nar heugar taef-aer bi urlar nae bi hawlar ni gharduq laer noeqmaf taq-euq ma. Aerkhawf ni-aq nymrcif nar, Aryamq maqbi smq ni gharduq lawr, aryamq maqbi smq-aer khawf ni-aq, yawmyaq peu le nga. Heulof ghae nga-iq tsawrmawq mawqlar baqda mirnae tiqkhaer larkhanq ngaeq-eu taef ma laer noeq khawf ni-aq, oeq peu ngaq peu-aer ghaq ni le dzeur-euq nga lawr. Nymrcif ngaeqlar-eu lawr, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzir, aqjox ghae-eu daefzir yapyeuf nga. Nymrcif-aq 24 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur-euq mae. 24 deuv tiqdeuv aqgeu jeq garkawv uqdzan dzan ma pyeuf nga laer ngeur nar, ghovkhaeq yawshuif hawr nae povmawr-eu tsawrhaq yawqtsuif laer aer-eu garkawv kawv-anr tafler nae ngaeqlar ma. Aryamq maqbi smq mir ni gharduq lawr, Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma de. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 13-anr nae 14 laer boftaq-euq mae. Ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir saer-ir-eu garma-euq ghovkhaeq-aq, dzer duidui-awr garma sarlae ni danr-eu mirnae, urler-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Aerkhawf, daef-eu saflar garma-euq ghovkhaeq-aq, suf duidui-awr garma shaq duidui-eu mirnae, garma khoerkanr povmawr-eu tsawrhaq yawqtsuif mae. Garma yawdzer kanr nar, povmawr-eu yawawq tsawrhaq jir ni can-eu yawawq garma jir ni sarlae ni ghae-eu mae. Aerkhawf, ghovkhaeq yawshuif nar lawr, ghovkhaeq yawshuif nar, garma yawshuif baqda mirnae garma jir ni can-eu yawshaq povmawr-eu tsawrhaq khawf ni-aq yawqtsuif mae. Can-eu tsawrhaq khawf ni-aq yawqtsuif mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Heugar ghovkhaeq yawdzer, ghovkhaeq yawshuif laer aer teu aqgeu jeq-anr aer keuv nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae aqdui ha tsergeuf-awr aqdui ha mrcaw-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aqdui tser-awr nae aqdui mrcaw-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Marjawv ni-aer ngae, ghovkhaeq yawdzer aer teu nar, tsawrhaq tsergeuf-eu yawmyaq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Tsawrhaq tsergeuf-awr nae daef-eu, tsawrhaq tsergeuf-awr nae mr-eu, tsawrhaq tsergeuf-awr nae noeq-eu, tsawrhaq tsergeuf-awr nae ngaeq-eu tmr-eu, tsawrhaq tsergeuf-awr nae dm maq dm lmr lmr-eu, heulof-aer gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Myaqmyaq tiqpav nar aqjox ghae garma-anr bae aqdui ha geuf nga laer ngeur nar, ไทย dawq nar สะดวกสบาย laer nga. Yawdui maqaer yaef-eu, yawdui maqaer sarlar-euq garkanr aqdui ha tsergeuf-awr nae aqdui ha mr-eu mae. Yaef-eu yawawq, yawyaef nya laer lawr maqngeur nar khawf ni-aq, yawawq nya laer ma, yawsar nya, yawyaef yawawq yawsar haeq lof-aer gar keuv mae teu-aq garma jerlov ni pandzeur taq-euq. Yawqha-anr yaeflar ni mr-eu, yawqha-anr sarlar ni mr-eu, yawqha-anr laqkhaq caerlar ni mr-eu, yawqha-anr muiqlar ni mr-eu teu-aq garma jerlov ni jav-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, yawqha-euq nuikhanr nae geuf-eu baqda mirnae. Aerkhawf, ghovkhaeq yawshuif laer aer-eu teu aqgeu jeq aer keuv dawqtsuif pyeuf nga nar, yawqha-euq nuikhanr maqya geuf-aer, Miqyaer-euq nuikhanr yageuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Yawqha-euq nuikhanr geuf nar jerlov ni mirkhanqzaq deuq khar mr-eu lof-aer mr-eu. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr geuf nar lawr, garma gar suf pyeuf-eu mae. Yawqha nuikhanr lof-aer maqya mr-eu baqda mirnae, mirkhanqzaq deuq teu baqda mirnae maqtser geuf-a laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teumirnae nymrcif ngaeqlar-eu garkawv heukawv nar, Kalizaq daefjeq daefkawv hawr nae mirkhanqzaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu garkawv tafler taf-eu mae lawr, maqgawf ler nya-eu. Aerkhawf ni-aq, dawrnaq-aer tiq ghaq tiq kanr can-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Teumirnae aermawf-eu dawqtsuif-aq, Kalizaq deuq-aq mirkhanqzaq deuq daef lof-aer maqya daef-a. Kalizaq deuq-aq mirkhanqzaq tsergeuf lof-aer maqya tsergeuf-eu. Kalizaq deuq-aq mirkhanqzaq dzaq-eu lof-aer maqya dzaq-a. Kalizaq deuq-aq mirkhanqzaq deuq aqgeu jeq-anr luiq gha nga, aqgeu jeq-anr luq gha, aqgeu jeq-anr bae luiq gha, aqgeu jeq-anr bae laqkhaq caer gha nga laer aqdui ha khoerlof-anr maqya caer gha nya laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Aqgeu jeq yajanr nga nar, yawmuiq-aer ya caw tser mae. Ngar tsergeuf laer ghae-eu heu Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf mae lor. Ngar tsergeuf laer ghae-eu heu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq geuf mae lor, pyeuf mae lor. Ngar tsergeuf laer ghae-eu heu Miqyaer khanqsaer zanya-eu garkanr pyeuf mae laq. Aqdui ha ya tsergeuf mae. Tov-aer ghae gar aer-eu mae. Garma garsuf laer ngaejawr yawqha nuikhanr maqya geuf-aer Miqyaer-euq nuikhanr yageuf ler-eu gar garsuf laer sawr-eu mae. Teubaqda mirnae Jarlif-eu deuv heudeuq lafkhoer aertaq nar, povmawr-eu tsawrhaq jir ni yawcuiv aermawf nar beu, maqtser geuf gar aer nga nae, maqtser geuf-eu hawr nae, aqduimaf maqgeuf nar nar beu hawdzeur hawdzeur can mae-awr jav-eu khawf ni arma hawdzeur hawdzeur can mae nae, aerkhawf geufmawf jeq nar lawr, yawqha geufmawf-awr khoer hmq-anr taev hawmawr mawr-aer can mae lawr. Haeq tov-aer gar keuv nga. Garma garsuf khawf ni-aq yawqha can mawf nar mawrnya lawr. Garma gardzer gardzer yawkhav dzer nga laer-aq lawr, garma yawkhav huiq yawkhav dzer nga laer-aq yawqha maqgeuf mawf nar jir ni maqmawr ler-a. Haeq tov-aer gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Yawqha geufmawf-eu, yawqha tsergeuf-eu, yawqha Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr yawqha tsergeuf mawf-eu nuima anr nar lawr, garma garsuf kanr mae aqdui ha tser-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Heugar Irsaqleqlav lafkhoer aertaq-eu nar, garma garhuiq-aq jer, garma garhuiq, garma dzer lov ni ghae-eu kanr nar, shir-eu tsanr, shir-eu kanr keuvni, shir-eu tsanr keuvni sheuqkeuv naeqlaf-eu mae. Aerkhawf garma garsuf kanr nar lawr, daef-eu saflar, daef-eu jeq, daef-eu zir zani khoertsanr keuvni aqdui ha-anr sheuqkeuv naeqlaf mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq-euq mae. Aqduimaf yawqghaq aqduimaf miqmyaq tiqpov heulof noeq mae. Arngeur-iq, aqcawq khawfni mr-aq laer aer mae lawr ngeur mae. Arngeur-iq laer lawr, aqcawq khawfni janr ngar-iq. Arngeur-iq, aqcawq khawfni adzaq ngar-iq. Arngeur-iq, aqcawq khawfni aqngaeq ngar-iq. Arngeur-iq, aqcawq khawfni aqkhaqmiq sheu ngar-iq. Arngeur-iq, aqcawq khawfni aqjaqmyawf myawf ngar-iq. Arngeur-iq, aqcawq khawfni-aq, jawrnan nan ghaqnaq maqnaq ni gar mr ngar-iq. Arngeur-iq, pyurshuir myawqganq pov ngar-iq, jawrnan nan khawfni-aq. Arngeur-iq, guiqlanq maqshar ler ni khawfni aqcawq yawmyaq can ngar-iq. Teu-aq garma garjer, yawduimaf-aer garhuiq pyeuf-awr garjer jerlov ni ghae pyeuf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, arngeur-iq laer aer-awr nae aqcawq janr-eu lof-aer aqdui ha maqya janr ngar aer keuv dawqtsuif pyeuf mae. Arngeur-iq maqngeur-a, ngeur-a. Aqgeu jeq ngeur lar nga laer ngeur nar, shir-eu gar keuvni aqdui ha-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu baqda mirnae ngeur-a de. Arngeur-iq laer maqya aer-a lawr. Teumirnae aqduimaf-euq Kalizaq deuq-aq, mirkhanq zaqdeuq arngeur-iq laer janr-awq, tiqjeq maqngeur-a, bawgawq-awr dzaq-awq dawr-awq, bawgawq-awr dzaqbyawq dawrbyawq bawgawq-awr laer aerlar lof-aer aqdui ha maqya caw tae-a laer dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar, garma garsuf garkanr povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv laer aer teu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr caw tae-awr nae mrcaw-eu tsawrhaq yawcuiv-anr bae aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Povmawr-eu khoer maqyaef-eu baqda mirnae, lawr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-euq maeqnan ya caw tae-a laer aer-eu teu maqyaef-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae laer aer-eu ma de. Jarlif ardeuv tiqdeuq siq Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 24. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 24 laer boftaq mae. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr ya smq-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq smq-ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq za taef-a. Jarlif-eu deuq lafkhoer aertaq-eu, Yeqsur-euq garkanr aqdui ha povmawr nae, aqyawf-euq garkanr aqyawf maeqnan aqdui ha caw tae ghae mawf nar, Yeqsur Kali aer-eu smr jeq yajanr mae laer aer mae de. Naqma tif, yawqha-euq nuikhanr yawqha ya byaerdzae-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr yawqha ya ghaqler-eu mae. Aqkar dawq nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-eu uqtaf ya byaerdzae-eu laer nga lawr. Aqcawq dawq nar, เอาชนะตัวเอง yawqha-anr yawqha ya ghaqler-eu, yawqha-euq nuikhanr geufmawf-eu teu ya ghaqler-a laer nga. Nuikhanr geufmawf-eu tsawrhaq yawqha nuikhanr maqghaqler nya-eu lawr-aq, marjawv ni nawr Kalizaq ma laq laer yawqha yawqha narhaq paq-aer mae de. Kalizaq-eu jeq daefkawv lafkhoer nawr tsergeuf-eu nae mrluf-eu tsawrhaq ma lor nawr laer ya narhaq paq-aer mae. Aqjeq baqda mirnae nga, yawqha nuikhanr yawqha maqghaqler nya mirnae. Yawqha nuikhanr lawnmr aqgeu jeq la? Ya khawf dawr mawf beu. Yawqha nuikhanr aqgeu jeq la? Jav ghaq shu mawf beu, dzaq mawf tsawv mawf beu, yaqbar yaqmar kharngeur jeq dzaq mawf beu lawr, jirbaq dawryaef mawf beu. Yawqha nuikhanr lawnmr-aq arlawr aqbur miqdaf aqcawq zaqyo kharjawr gar bidawv bidawv can mawf beu. Tiq ghaq taef-aer mawf-eu nyiq ghaq, nyiq ghaq taef-aer mawf lof ni smr ghaq laer le mawf beu. Yawqha nuikhanr geuf lawnmr-aq aqgeu jeq la laer, jaqmyawf maershuir shuir shuir-aer yawqha jirjeuq zalar ni gharduq nawqdzaq kawdzaq-eu lawr, tiq ghaq-anr tiq ghaq myawfdzaq kawdzaq kawdzaq-aer tov-aer le mawf beu. Teu-aq yawqha nuikhanr geufmawf nar tov-aer ghaenya mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aer-eu, yawqha-euq nuikhanr maqya geuf ni, aqkar dawq nar yawqha-euq nuikhanr yawqha ya byaerdzae-eu laer nga. Aqcawq dawq nar yawqha-euq nuikhanr yawqha ghaqler nya-eu tsawrhaq-anr aer mae de. Maqghaqler-eu lawr maqbyaerdzae nya nga. Aqkar dawq jir ni dawqtsuif aqyawf tiqjeq jav mya lawr. Taq dawq nar ghaqler-eu tsanr bae aerkeuv nga. Aqkar dawq nar ghaqler dzeur nae byaerdzae yaf-eu tsanr aerkeuv nga lawr. Aerkhawf aqyawf tiq kanr can-eu dawqtsuif pyeuf mya. Yawqha-euq nuikhanr yawqha ghaqler-eu, yawqha-euq nuikhanr yawqha ya byaerdzae-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Yawqha nuikhanr byaerdzae nar lawr, aqsur ghaq nuikhanr geuf nar ni pov-aq, uqshoe ardanq bae ngae nae aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuikhanr baf-awr nae Miqyaer-euq nuikhanr aqdui ha nyaef zif taq-awr nae ya can tae gar aer mae. Nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq yamr nga nar, lafyaf ya baf-eu mae. Aqyawf-euq lafyaf baf-eu, lafyaf laer ngae tiqjawr yawdzeur laf ngae khawf ni-a maeqdzeur-eu gar dur mir-a. Shafdawr-eu jeq, Miqyaer-euq maeqshi ya shafdawr-eu jeq baf-awr nae can. Miqyaer-euq gharduq shafdawr-eu jeq baf-awr nae can. Miqyaer-euq gharduq lafyaf baf-aer teu yawshaq baqda mirnae lawr, Miqyaer-euq gharduq shaq-eu zanq-eu jeq aqdui ha mrpeuq gar bafpeuq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Nar, lafyaf aer-eu dawqtsuif aqgeu jeq aerkeuv nga nar, shir gar keuvni aqdui ha Miqyaer-euq nuikhanr aqdui ha caw tae peuq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teu-aq lafyaf, lafyaf aer ngae tiqjawr shafdawr lar paq-aer ghae-eu lawr, shaq-eu zanq-eu jeq khoertaef-aer maqngeur, shir gar keuvni aqdui ha le peuq ni ya baf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Tov-aer janrnya lawq-aq, yawqha-euq nuikhanr yawqha ghaqler nya-eu. Tov-aer janrnya lawq-aq, yawqha-euq nuikhanr yawqha byaerdzae nya-eu, yawqha nuima yawqha ghaqler-eu, yawqha yawqha ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nar, smrdawq dawq Yeqsur Kali aer-eu, khoer taef-aer jawr nae tov-aer taef mr jawr taef-aer maqngeur, aqyawf-euq maeqnan ya caw tae lar mae laer nga. Aqyawf maeqnan caw tae-aer khoer-aq, aqyawf-euq kuirtof aqjox ciq nga laer aqdui ha ya ciq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq-eu garma-anr aqdui ha can tae-anr ma lor. Aqdui Yeqsur Kali-aq maqmuiq maqjaq garkanr aqyawf kuirtof maqciq anr-eu lof-aer, aqdui jir ni maqya ciq anr nga nae, lawr, jawflar paq-aer ghae-eu kuirtof aqdui ha maqya ciq ngar lawr. Shaq, Miqyaer khanqsaer maqza paq-aer ghae-eu kuirtof aqdui ha maqya ciq-eu. Aqjeq mirnae nga nar, Yeqsur maeqnan caw tae aer-eu teu-aq, aqyawf kuirtof khar ciq lof-aer aqdui ha ciqciq-aer can tae gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nishawr aqkar paeq ba jir ni-euq garkawv heulof ghae-eu, Yeqsur-euq kuirtof-anr bae caw tae-eu aqjox jov-eu gar ya caw tae gar keuv nga laer khawf ni-aq, maeqpaq ghae mir-a. Lawr, sanqbof pardmq tiq hmq nae nar, bisiq bigaq mawf mir-a de. Aqsur-aq, guidzeur haw maqsiq maqgui dzeur haw maqsiq, ngaq lizaq gui gui javluf mae heu lawr. Aqyawf nar bae lawr bi gui maqde. ตามรอยพระบาท laer nga, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu. Maqngeur nar khawf nae Yeqsur kuirtof-anr caw tae-eu, Yeqsur kuirtof khar ciq lof-aer aqdui ha ciq ciq caw-eu laer aer ma, aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Heu jir ni sanqbof pardmq dmq jir ni zawr deur ma-aer muiq-eu tiqdmq pyeuf mae. Aqduimaf Kalizaq deuq pyur arciv jav nar yur uiq taq-awr nae, sanqbof pardmq tov ghae zeur zeur gui-awq de. Kalizaq deuq nymr taq-aer sanqbof siqnya-eu tsawrhaq deuq ngeur dzaeq, yawkawr ma-aer gui paq-aer ghae mae. Aqduimaf-euq nuijan lanqlar-eu, aqduimaf daefyaef daefkawv parlar-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqdui ha daefnya larni gharduq lawr. Shiqghaq lawr, shiqghaq khawvlar nga. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq. Jarlif ardeuv yawshuif-anr maqle keuv lafkhoer-awr, yawnyir 25 lafkhoer-awr laer boftaq nga lawr. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 25. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr ya smq-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq smq-ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq za taef-a. Heugar yawqha-anr panlarni laejae-eu tsawrhaq daef-eu zir khoer smq-ir taef-a jer. Aerkhawf, yawqha-anr panlarni maqngeur, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq de laer, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq de laer, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni, muiq-ir ni gharduq laejae-eu tsawrhaq, yawqha-euq zir smq-ir peuq peuq-aer Miqyaer-euq gharduq laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, arsaq saqler ngae daef-eu jeq za-eu mae laer mae. Teumirnae garma garsuf-eu garkanr nar, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq daefnya-eu tsawrhaq-anr bae aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teumae garsuf-eu garma, garsuf-eu garkanr, garsuf-eu daefjeq daefkawv teu-aq, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Aermawf dawqtsuif nar, tsawrhaqzaq kharcan lof-aer maqcan nya-eu garkanr pyeuf mae. Teu-aq garma garsuf. Jarlif ardeuv dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 27. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 27 laer boftaq-euq mae. Gar ov gartav, gar ov gartav kuirtof maqciq anr ni, yawhaiq jeq-anr yanr-awr can-awq jer. Aqkaq dawq nar yawtsuf tsuf laer ngaeqtaq mirnae aqcuiv maqgar mir-a, heulof taef-aer jav lawnmr-aq, aqkaq dawq-anr ghovshaw dzaeqlar taef lawr. อย่าเหไปข้างขวาหรือหันมาข้างซ้าย Gar ov gartav kuirtof maqciq anr ni laer aertaq nga. Aqkaq dawq nar, yawhaiq jeq-anr yanr-awq. Taiq dawq nar, จงกลับเท้าของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย Nawr haiq muir-eu, haiq-eu garkanr, yawdoer-eu garkanr, maqmuiq-eu garkanr can-eu khoergar nae nawr, nawq aqkuir yawqpaw yawq-anr zeu pyawr khof-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Haiq jeq-anr maqcan ur ghae ni, yawqpaw yawq-anr zeu pyawr ghae-awq laer lawr. หันเสียจาก เราหันเท้าของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย Haiq-eu garma-anr nae, haiq-eu garkanr nae nawr nawq-eu kuirtof teu zeu pyawr khof-awq laer nga. Aermawf dawqtsuif-aq teu-aq, yawqha-euq nuikhanr maqya geuf-aer Miqyaer-euq nuikhanr geuflar-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teujir ni garma garsuf-eu, garma garsuf-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Myaqmyaq tiqpav aqdui ha aqgeu jeq-anr sharpov le. Muiq-eu jaq-anr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr sharpov dzaeq le laq maqngeur nar, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr yamr ni gharduq aqdui ha sharpov dzaeq le laq. Nymrcif-aq aqjox-aer dawryaef paq nga. Nymrcif-aq aqgeu ghaq naeq-aer joe-ir paq nga. Nymrcif-aq aqsur ghaq-anr diq-ir paq nga. Nymrcif-aq aqsur ghaq-anr ja bu ja doer paq nga. Nymrcif-aq aqgeu ghaq-anr myavnav-eu lafkhoer coeq-ir ni yangaeq paq nga. Garkanr aqjox tov paq nga. Sharnoeq-awr maqngeur nar khawf ni mr-eu khoerlof ghae-eu nar, nawr nawq-eu kuirtof teu zayeuf pyawr mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae de. Garma garsuf-aq yawqha nuikhanr maqya geuf-aer, garma garsuf-aq Miqyaer-euq nuikhanr yageuf-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Garma yawqjeq-aq garma garhuiq nar, yawqha nuikhanr geuf-awr Miqyaer-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr nae yacan gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq yatser geuf-eu aqgeu jeq la, garma garsuf-anr tser-awq laer, garma garsuf-anr can-awq laer Yeqsur khaer-eu mae, Miqyaer khaer-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, garma garjir-anr can-eu, jerlov ni ghae gar, garsar-anr garmuiq-anr can-eu maqngeur, garngof garnga, garli lawr, gawqjawq ghaqlawq gardav, kharjav gar yawshuif shuif-aer gar aqdui ha tsergeuf-awr nae yacan Kalizaq-euq daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, shaq-eu zanq-eu garkanr bae ya tser geuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Haiq muir-eu, sarlaevni mawrdo-anr muiqlar-eu, sarlaevni nuima-anr tmqlar-eu garkanr ya tser gar aer-eu maqngeur. Aerkhawf, lawr, yawqha nuikhanr maqtmq lar nga laer-aq, Miqyaer nuikhanr-anr tmqni aqdui ha tser geuf nae ya can-eu gar aer-eu dawq mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 2, Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 2 laer boftaq mae. Nawmaf-anr Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr-anr maqbi taf ni taedzae naeqlaf taef-a. Nawmaf-anr saef-eu khoer-aq, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu jeq pyeuf-eu ma laer, nawmaf-anr saef-eu tsawrhaq deuq noeq-eu arnan keuvle taef-a. Heu-aq, Yeqsur Kali nae ghaqkhaer deuq-anr, aqyawf maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr, ngaq-euq, Yeqsur-euq zaqlanr geufmawf mir-a laer aer-aer, mawrdo damq-anr nae cantae-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngaq maeqnan caw tae lar-euq geu-aq maqkaq, yanr-awq de. Yawmuiq muiq-aer sharnoeq nae cantae lar. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqda mirnae, ngaq-euq garkanr tser geuf-awr nawmaf can-eu baqda mirnae, tiqnan keuvle ngae jawr nawq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu, Yurdav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu, nawqha-euq aqyuif aqnyir dzeurlaf ngae nawqha uqduq tanqnymr le le jawr-eu gar-anr maqbi le ur ni nawmaf-anr taedov naeqlaf taef-a laer nga. Khoer taef-aer maqngeur, tae-aer taedov taef-aer maqngeur. Shirgar keuvni nawmaf-anr yarkhaq dar-awr, shirgar keuvni khaqlo bisaef gar keuvni nawmaf-anr janrnaeq laf taef-a. Aqyawfmaf nawmaf-anr khaqlo bisaef-eu khoer-aq, aqyawfmaf gharduq nar Miqyaer-euq gharduq mr ma de laer aqyawfmaf noeqnoeq-aer nawmaf-anr saef lar taef-a laer Yeqsur Kali nae ngaeqtaq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, lawr Kalizaq deuq-or, tiqpov tiqnav tiqghaq navnav aernar, Paq Yeqsur-euq garkanr can-eu aer teu-aq, Paqliqso laer kur-awq kur nga tiqdeuq nav lawr, ngar khawf ni aqgar nae lar-eu maqsiq-a lawr. Ngar Paq Yeqsur laer mq-anr maqgaq haw-aq, พระเยซู aer mawf nga nae, teumirnae tiqghaq navnav Paqliqso laer khawf kur nga lawr. Teu nar beu aqgar nae lar-eu maqsiq, aqsur nae kurdov maqsiq, ngaq-awr tiqpov maeqnaeq-aq sher. Aqbawr tsawrmawq deuq-awr ngaq-awr tiqpov maeqnaeq-aq sher. Aqpiq deuq-awr ngaq-awr tiqpov maeqnaeq laf sher. Paqliqso aer teu aqgar nae lar laer lawr. Tiqghaq tiqnav aer-eu, Paqliqso zanrtsawq aer teu-aq, Paqliqso maqngeur nya laer nga, Paqliqshaw nya laer lawr. Yawduir maqaer shaw nya, aqgeu jeq-eu shaw laer mir-a. Lawr-eu shaer-eu 12 poeq maqya lawr. Saef-eu caf-eu lawr-eu tiqjeq maqya jav. Cafshaer cafshawr cafshaer caflawr mr-eu caflawr cafshaer mr-eu tiqjeq maqya jav nya. Shaw-eu laer mir-a, sar-eu laer mir-a. Zanrtsiq ni ghae-eu tsanr nae byacaevni ghae-eu tsanr mae yajawr lar gharduq nya lawr. Kanrshuir ni bafbav jawr-eu gar nae pyaeqka-awr pyar sawv ni ghae-eu tsanr mae urlar taq gharduq nya. Tiqghaq tiqnav teujeq-aer aer-eu mae. Ngeurmae, saflar pawdzer nar Miqyaer nae aqduimaf-anr paftawf ganrdzanq taq-eu jeq nae pyaeqdov naeqlaf-eu baqda mirnae, aerkhawf shiqshaq jir-eu nuikhanr nuimawf nuilov tmq jeq-aer keuv nar, aqduimaf maqsar. Aqjeq baqda mirnae nga, tserbymr tiqbymr mr-eu, Miqyaer gar mr gar yagawf ler-eu, lafsawq zmq zmq-aer Miqyaer-euq gar yamr-eu, jawrnan nan keuvlar nar uqduq tiq mr davler-eu, dawqcar dzaw-eu, khoertaef-aer maqngeur, Jarlif yagui-eu gui nya larni sanqbof yadzaw-eu, lawr yawqnan navluf Jarlif gui-eu, saqlaq jir ni khaer taer taeq nga, khaer nawr nawr nga, Jarlif gui maqlor, gui maqgui nya lor, guiqlanq yashar-eu jav-eu, arlawr teu-aq yawduir ma-aer shaq-eu garkanr tiqjeq kanr pyeuf-eu mae. Khaqmiq sheu mawf beu ngar, aerkhawf khaqmiq taqsheu-aer beu, jaqmyawf myawf mawf beu ngar, aerkhawf jaqmyawf taqmyawf-aer beu, maerjuir juir mawf beu ngar, aerkhawf maerjuir taqjuir laer beu, lawr, aqcawq-anr myavnav mawf beu ngar, aerkhawf Jarlif lafkhoer nar myav taqnav laer beu, lawr, aqcawq kharmr kharshar jeq khardzaq khardawr jeq dzaq mawf beu ngar khawf ni-aq, aerkhawf Miqyaer-aq khoerjeq maqdzaq nya, heujeq maqdawr nya laer aer beu. Shaq mya laf, yawduir ma-aer shaq-euq garkanr pyeuf mae. Garma garsuf pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq nuikhanr maqya geuf-eu mirnae lawr, Miqyaer-euq nuikhanr yageuf lar-euq baqda mirnae, teu-aq garma garsuf pyeuf-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer teu baqda mirnae aertaq-euq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae tiqnan-aq khaeq-eu khav-eu jeq keuvle mae de laer aer mae. Garma garsar yawsar sar ghae garkanr maqngeur-a, garsuf teu-aq yawduir ma-aer shaq-eu garkanr pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16, sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 33, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 laer boftaq-euq mae. Ngaq-euq lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq zani zanya ni, nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Mirtsaq heu khoertav khaeq-eu khav-eu jeq-anr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf tiqpawf-iq taqguv, mirtsaq heu-anr ngar ghaqler-euq ma. Khaeqlar khavlar gar guv-eu Kalizaq geu-aq maqkaq, Miqyaer-euq zaqlanr geuf-eu tsawrhaq maqgeur-a. Khaeq-eu khav-eu gar keuvle-eu khawf ni-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr damq, le peuq-awr, daq peuq-awr, kamq peuq-awr nae kamq coer-awr nya-awr, maqkamq coer khawf ni ngeur-iq, aerkhawf ni kamq nya-awr, aqduimaf dzanq taeq taq-awr nae or taeq taq-awr, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle khawf ni-aq dzanq taeq taq-awr nae daqda jawr nar, nuima khoer tiqjeq anr mae laer nga. Yeqsur Kali nae guiqlanq biftaq yaf khoer-aq, nuisar of-eu jeq anr-eu, nuisar of-eu jeq anr-eu baqda mirnae khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq coer or coer-eu mae. Khaeq-eu khar-eu jeq-anr maqdaq nya nya, khaeq-eu khar-eu jeq-anr maqdaq peuq nya, khaeq-eu khar-eu jeq-anr ngar maqdzanq taeq coer nya laer aer-eu lof-aq, nuisar of-eu jeq nae uvlanr-eu lafkhoer maqjawr-eu baqda mirnae maqdaq coer-eu mae. Nuisar of-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, buq-ir jeq maqza-euq tsawrhaq. Heu-aq marjawv ni Jarlif lafkhoer nae boftaq-eu jeq jav mae. Aqduimaf nuisar of-eu jeq za khoer-aq, Lormav sanqbof lafkhoer hawle sher lawr, Yawsanr Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq anrle dzeur-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq aqdui-aq lafkhoer anrle dzeur-eu mae laer nga. Khoer-aq Miqyaer jawr-euq baqda mirnae nuisar of-eu jeq jav-eu. Nuisar maqof nya, nuisar maqanr nya, Kalizaq bi pyeuflar khawf ni-aq, noeqshaq nya, nuisar maqof nya laer noeq-eu lof-aq, nawr buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq ma laq, kakhof-eu jeq za dzeur-eu tsawrhaq ma laq, Miqyaer-euq zaq aqdir aqmar pyeuflar-eu tsawrhaq ma laq laer narhaq paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq garkanr tsergeuf nar, aqduimaf yadzanq taeq-euq mae. Khaeq-eu khar-eu jeq keuvle khawf ni-aq yadzanq taeq-euq mae. Dzanq taeq-eu lafkhoer aqjeq baqda mirnae dzanq taeq nya nga aernar, nuisar of-eu jeq nae Yeqsur Kali nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-awr aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf-eu baqda mirnae mae. Teu-aq, aqduimaf nuisar of-eu jeq biza ni gharduq Yeqsur Kali nae aertaq-euq, khaeq-eu khar-eu jeq keuvle mae laf nar, khaeq-eu khar-eu jeq keuvle mae jer. Aerkhawf nuisar of-eu jeq bijav ma laer Yeqsur nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae Kalizaq deuq-or, garma gar suf-eu can nga laer-aq, shaqshaq zanq nya-ir laer myavbir juni taef-aer can laer maqngeur. Myavbir juni dovle khoer-aq noeqtmq khar za-awr nae, aqdui nuima lafkhoer ghaq-anr anr-aer, heu navmaqtser noeqtmq khar zaza-aer bidaef davle mawf mir-a. Nuisar of-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq-aq lawr, maqbyaerdzae Miqyaer taedawq nar ไม่ล้มเลิก laer nga de, ไม่ล้มเลิก lawr, byaerdzae-eu laer maqjav lawr. Nuisar of-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan sar tiqnan khaeq-eu khav-eu jeq arnavni keuvle khawf ni-aq, nuisar of-eu jeq khoer khaeq-eu khav navmaqtser lawr, shaq-eu zanq-eu navmaqtser myaqdzaeq lar-awr nae, Miqyaer-euq maeqnan caw tae lef nya-eu mae. Jarlif ardeuv arsiq saqler-eu Jarlif ardeuv, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 22, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 22 laer boftaq-euq mae. Jan-eu jeq lafkhoer zifni jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfnyaf ghaq bif yaf-eu mae. Aqyawfnyaf aernar, ghaqkhaer Pawrluv nga lawr, ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer Pawrluv maqngeur nga-iq, ngeur jeq nga-iq, ghaqkhaer Pawrluv nga. Ghaqkhaer Pawrluv nar deuvma ghoeq-awr nae taflar-eu ngeur-eu jeq nga lawr. Aqyawfnyaf ghaq bif yaf-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu gharduq shaqzanq ghawqmya jeq-anr aqdui yatanq puq taef-a laer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Heu-aq, ghaqkhaer ardanq bae-eu ghaqkhaer, Yeqsur Kali ghofdav ler dzeur-eu taf nar ghaqkhaer deuq lawr, Miqyaer-anr jan zif-eu Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq deuq hawr nae ghaqkhaer Pawrluv maf maqaer, Aqpawrluv maqaer lawr, Baqnaqbar maqaer, heu nar Baqnaqbar hawr nae ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar Baqnaqbar hawr nae Pawrluv-aq hanyaf nga de. Ghaq bifnaeq-eu khoer aqgeu jeq laer bifnaeq nga laer ngeur nar, maeqhu paw jan-eu jeq-anr nawmaf yajan zif mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, khaeq-eu khav-eu jeq javlar-euq baqda mirnae lawr. Taqdawq nae gui ma. กระทำให้ใจของสาวกทั้งหลายเชื่อถือมั่นขึ้น เตือนเขาให้ดำรงอยู่ในพระศาสนา และสอนให้เขาเข้าใจว่า เราทั้งหลายจำต้องทนความยากลำบาก จึงจะได้เข้าแผ่นดินของพระเจ้า Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeufni gharduq aqdui ha, Miqyaer mirkhanq-anr urler nya-eu tsawrhaq pyeufni gharduq aqdui ha shaq-eu zanq-eu jeq-anr bae yadzanq taeq mae laer nga. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr bae byaer-awr caev maqngeur. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-awr ni-aq dzanq taeq-awr kamq coer-awr kamq-awr nae yale dav mae laer, ghaqkhaer deuq yawbae deuq nae Kalizaq pyeuf baebae lar-euq yawbae deuq-anr jir ni tov-aer maeqtaq-eu dawq pyeuf mae ni. Teumirnae nymq mr keuvni Kalizaq deuq-anr heulof-aer ghaq yabif mae yawqjawr navluf. Ngeur mae, Kalizaq pyeuflar dzeur-eu lof-aq aqduimaf-anr bae hawlar-eu tiqjeq laer parlar taef-a. Nawq-euq aqda nawq-anr tiqjeq laer haw parlar, nawq-euq aqma nawq-anr tiqjeq laer haw parlar, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr tiqjeq laer haw parlar, nawq-euq aquiq nawq-euq aqzawr nawq-anr tiqjeq laer haw parlar, nawq-euq zaqoer nawq-euq aqghoe nawq-anr tiqjeq laer haw parlar taef-a. Nawq-euq miqzaq nawq-anr tiqjeq laer haw parlar, nawq-euq khaqdzerzaq nawq-anr tiqjeq laer haw parlar taef-a. Kalizaq pyeuflar-euq baqda mirnae. Aerkhawf ni aqgeu jeq-a jeq, dzanq taeq-awq or taeq-awr nae nyaef zif taq-awr le-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-anr janlar-euq yawbae deuq ghaqkhaer-euq sanqbof aryamq lafkhoer-anr, Yeqsur Kali shir-awr ghofdav ler-euq 10 khof lafkhoer, 20 khof lafkhoer, aqyawfmaf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ni gharduq ghaqkhaer ardanq bae-eu deuq jir ni tov-aer maeq-anr taq-euq mae. Teubaqda mirnae, guiqlanq dawqmaeq-eu heu-aq nymq mr keuvni tov-aer bi dzanq taeq bi or taeq mawf mir-a laer ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heu nar, aqjeq baqda mirnae nga nar aqduimaf Miqyaer-euq nuikhanr aqdui ha caw tae-eu baqda mirnae mae. Miqyaer-euq garma garsuf-anr aqdui ha tsergeuf-awr aqdui ha caw tae-eu baqda mirnae mae. Yawqha-euq nuikhanr maqtsergeuf-aer Miqyaer-euq nuikhanr tsergeuf-awr nae, aqgeu jeq pyeuflar. Garma jerlov ni ghae-eu tsanr le-eu maqngeur, garma suf tiq ni ghae-eu tsanr aqdui ha can-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu garma garsuf-eu can-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu tsanr keuvler nya mae. Dzanq taeq or taeq-awr nae can nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler nya-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuf mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer-anr, Jarlif heudeuq lafkhoer maqngeur nga, heumyav deuv lafkhoer-anr sarjax tov-aer zataq-euq jav mae de. 20, 30 peu aer ghaqni khawvlar keuv-ar nga. Iqnan 10 ghaq aer ghaqni khawvlar, anrlar taq-ar nae hawlar nga de. Guiqlanq yawduir mar-aer heumya gar urlar taq-ar nae hawlar-euq. Nar heugar sanqbof bofdav lof-aer tiqghaq navnav bofdav mawf nya laer aer nga lawr. Aqjox janr-a teu laer lawr. Aqdir aqmar nar aqyawf jir ni YouTube-eu gawr bae saqmaq taq-euq baqda mirnae, aqyawf saqmaq dzeur-euq baqda mirnae heugar ออนทิชา laer kur nga lawr. ออนทิชา laer kur teughaq nar, YouTube-eu สมาชิก ช่อง tiq hmq bae aqyawf saqmaq dzeur taq-euq baqda mirnae heugar bae bofdav laf nya nga de. Aqyawf jir ni ลงทะเบียน laer nga lawr, ลงทะเบียนใช้ช่อง YouTube lawr, heulof ลงทะเบียน taq-euq baqda mirnae heugar janrlar nya nga lawr. Aqduimaf ngaq-euq heugar bofdav lar laf mawf nar, Facebook bae ya saqmaq-eu lof-aer heugar bofdav lar mawf nar jir ni ช่อง YouTube bae ya saqmaq ler nga dawqha jir ni de. Lof saqmaq-awr nae sawr mirtsa hawr-eu ngaq-euq saqmaq cir geuflar ni gharduq lawr, khoer tov tov ler-euq lof-aer heulof-aer bofdav laf nya-awr tiq ghaq tirghaq ghaq bif nya mae. Live kurlaf, lafkhawf purlaf bif-eu teugar gar caevdav laf nya mae laer aer-eu dawqtsuif ma. Heu nar beu aqduimaf yajanr-eu yamr paq-aer ghae-eu garkawv-anr tafler nga lawr. Nymrcif tiqpov ngaeqpov-awr nae arsaq saqler ma de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv lawr, marjawv ni ghae Kalizaq daefjeq daefkawv, aqgeu jeq-eu garkawv uqdzan keuvlaer ngaq laer ngeur nar, 24 deuv tiqdeuv khoer-aq, garma garsuf tsawrhaq povmawr-eu, garma heukanr povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv garkawv-anr tafler-eu ma. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, garsuf aernar Miqyaer nuikhanr tsergeuf-eu, garsuf aer-eu taq yawqha nuikhanr yawqha byaer-awr, garsuf aer-eu taq shaq-eu zanq-eu jeq-anr taq coer-eu coer-eu gar aer dawqtsuif pyeuf mae. Aerkhawf Yeqsur Kali nae sarjax dzaqtaq-eu dzanqtaeq or taeq-awq laer mae. Aqjeq mirnae mirnae nga laer nar, nuisar of-eu jeq deuq-anr bifnaeq laf-awr, garma garsuf heukanr-eu maeqsaq arsaq saqler tsanr bae nar, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biza ni arsaq ya saqler-eu mae. Aerkhawf garma garhuiq garjer-anr nar lawr, khoerbav shiqbuir lanma-anr shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae laer mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, iqnan-aq laqkhaq caer-eu ghaq, garma garsuf kanr aqdui ha tsergeuf-eu, garma garsuf kanr bae aqdui ha canluf-eu, teu-aq aqgeu jeq baqda, shaq-eu maqshaq maqzanq nar beu garma garsuf can ma laer maqnoeq-awq ghaq de. Shaq nar zanq nar garma garsuf lafkhoer-anr canluf-eu gar dur-eu mae. Yawqha nuikhanr yawqha maqgeuf mirnae, yawqha nuikhanr yawqha saefdzae-awr, yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-eu, yawqha nuikhanr yawqha byaerdzae nya-euq mirnae lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq nuikhanr ciqpi-awr nae aqdui ha can-eu lawr, heulof-aer pyeuf-eu baqda mirnae, aqduimaf arsaq saqler ngae lafjawr uqmaq maqbyav zarzir za-eu zir pyeuf mae, geur mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Heugar urlar nae ya hawlar yawqghaq nav khoertav lawr, nymrcaev-aq arsaq saqler ma lawr. Miqyaer nae oe-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer-anr uvlanr nae sheuqghae luf-ur laer guiqlanq bif-eu lafkhoer arsaq saq ma. Aqkar maeqhu paw tiqpov par mawr dzoer lar ma. Bye bye ครับ.